Ari ang media ang tama ba? Mana tak deh, ani sama ang kanya. Puro tuh puro ya tuh. Sainar di, tama. Sar, ang bos kaimano. Nung pan ke pan tanya no, ang buji bela. Tango kalau kita tang dusu tak sanba no. Ingat botam sanba. Botam sanba. Nung tang dusu tak sanba no sari tabu. Kamera tak deh. Tama ani sama ang kanya tama, nim sama nung kadi. Ang bahasa simpel buri aku. Are ang buji bela. Biri sama berkaji. Pantanik nung tanik. Ang tani saya bela. Tango kalau tang dusu tak sana no. Hah? Are? Tahu sarak liya. Pantan kita yang gosip le.